IFM News Sports. Target ni PBA two-time champion Mikey Williams di kampyonato Kenti Papela kas leader iti paro team na a Converge Fiber Xers iti PBA Season 50 Commissioner's Cup. Nagsublin nga nagayayam ni Williams iti PBA kalpasan iti prangabak dagitoy kontra Macau Black Knights iti pananglukat tiliga itay laing Miyerkules jay Ninoy Aquino Stadium. Kayat ni Williams nga maipay iti experience sana kas may isa na veterano ken idauluan iti mas ubing nga talentado players iti Converge. Sigon by Ken Williams nga iti experience sana pa iti dati a team na nga TNT nga iburay na daytoy ken tulungan na iti team iti amin akabalan na daytoy. Kalpasan ito manangay ayam na positibo ni Williams nga maisubli iti dati apormana ken makatulong iti Fibers asan nga mi-score ngem nakakontribute laeng iti 2 rebounds, 3 assists ken 1 steal ti uneg iti 92 minuto apanagay ayam. Para iti IFM Sports daytoy ni Idol Joey C. Tatak IFM.